Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nibak keuseumpatan uroe nyoe, jadi lôn neuk peusan bak gata Abusyik aneuk ureuëng gasien nyang ka pungo di Kanada. Jadi baroe na troh audio gata bak lôn, neulakée alamat lôn. Alamat lôn dari 2014 sampoe 'an 2019 nyoe mantong neulakée-lakée. Na lôn jok, rab tieb uroe lôn jok. Rab tieb malam, rab tieb uroe lôn jok. Peue alamat sabe-sabe? Ka meuribée goe ka tajok alamat. Troh tan. Nyoe na pasukan kah Abusyik aneuk ureuëng gasien inoe di Aceh, ayu jak keunoe bak Abu Laôt nyoe. Nyoe keuh nyoe Abu Laôt. Nyan nan asli. Yusri Mahendra. Ha. Panggilan Abu Laôt Kombet Ade. Meunyoe akun Abu Laôt ramé that ureuëng kelola. Abu Laôt hai tuléh ureuëng jih. Beu. Nah. Malah hai that layani ureuëng-ureuëng pungo. Meudeh-meudeh kah Abusyik nyan. Meunyoe tingkat kah Abusyik nyan, hana uroe peugah that. Alang that. Meupasukan kah nyoe na kayue jak keunoe, nyoe na Nagan Raya ka lheueh kabeuntuk kapeugah dilée, kayue jak ju keunoe. Bak Abu Laôt nyoe, alamat Kabupaten Nagan Raya, Kecamatan Kuala, Gampông Simpang Peuet, Kota Simpang Peuet, Dusun Ingin Jaya, rumoh ilikot Meunasah Leupek. Sik troh, adi rumoh nyang kinan. Oban troh keunoe Nagan atawa na troh pasukan, hubungi mantong. Nomor WA peureulée tabagi, ya. Hubungi mantong Abu Laôt. Cit troh geujak bak gata. Ya, ma meunyoe jiôh that kujak. Tingkat u Sigli, kujak. Ya. Tingkat Banda Aceh, kujak. Tapi beubeutôi-beutôi. Ya. Bék lakée-lakée alamat sabe-sabe. Troh tan. Nyan ban ilée Abusyik. Lôn hana lé lôn tanggapan video droen Abusyik. Beu, kana ureuëng pungo peue nyan. Ureuëng pungo hana meuteuntée. Ya, ôk-ôk inan luwa Aceh na. Boh. Tingkat kah Abusyik nyan, pasukan kah na yö ku. Pat nan tu? Yusri Mahendra nyan. Yusri Mahendra. Jadi, panggilan Abu Laôt Kombet Adi. Alamat Kabupaten Nagan Raya, Gampông Kota Simpang Peuet, Dusun Ingin Jaya. Asai troh, hubungi Abu Laôt nyoe. Nyoe keuh Abu Laôt nyoe. Pat rumoh Abu Laôt nyoe. Nyoe. Abusyik. Nyoe rumoh Abu Laôt, Abusyik.